Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Muhammad SAW menikah dengan 9 wanita. Ada beberapa pelajaran yang dapat kita petik dari poligami beliau ini. Yang pertama, beliau tidak menikahi wanita-wanita yang masih gadis, padahal beliau mampu untuk melakukannya. Gadis yang beliau nikahi hanya satu orang saja, yaitu Aisyah. Sebahagian istri beliau adalah janda-janda yang telah memiliki anak, seperti Ummu Salamah, Khadijah. Yang lain adalah janda seperti Hafsah dan Zainab. Tujuan beliau menikahi ummatul mukminin tersebut bukan untuk mencari kepuasan. Kalau tujuannya mencari kepuasan, pastilah beliau menikahi para gadis. Terus untuk apa beliau menikahi 9 perempuan? Simak video ini sampai dengan selesai. Sebelumnya tekan subscribe dan lonceng notifikasi. Bagikan video ini untuk teman-teman dan saudara kalian. Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan beliau menikahi banyak wanita agar sunnah-sunnah yang tidak tampak kecuali di rumah. Bisa diriwayatkan secara utuh, istri-istri beliau berperan dalam meriwayatkan sunnah-sunnah beliau saat di rumah, dan para sahabat meriwayatkan sunnah-sunnah beliau ketika di luar rumah. Seandainya beliau hanya beristri 4 wanita, 2 atau 1 saja, maka sunnah-sunnah beliau di rumah hanya disandarkan pada orang yang sangat sedikit. Sehingga Allah perintahkan beliau untuk menikahi 9 perempuan agar riwayat-riwayat tersebut disandarkan kepada orang yang banyak. Tujuan lainnya adalah menundukkan hati kabilah-kabilah besar agar mereka memeluk Islam, seperti pernikahan beliau dengan Zainab binti Jahsy, Safiyah binti Huyai bin Al-Khattab. Demikian juga pernikahan beliau dengan Zainab binti Jahsy menjadikan kabilah dari Zainab ini masuk Islam. Juga pernikahan beliau dengan anak Abu Bakar dan Umar, yakni Aisyah dan Hafsah, sehingga hubungan beliau semakin dekat dengan 2 sahabatnya. Ini layaknya menteri-menteri beliau. Jadi Allah memerintahkan beliau menikahi banyak wanita memiliki hikmah dan pelajaran yang banyak. Baik hikmah tersebut kita ketahui atau hikmah itu Allah simpan dalam ilmunya saja. Dan dalam hal ini termasuk khusus bagi beliau sallallahu alaihi wasallam. Di antara khusus lain bagi beliau sallallahu alaihi wasallam adalah bisa jadi beliau melewati 2 atau 3 hari dalam keadaan berpuasa. Beliau berbuka ketika maghrib, lalu melanjutkan puasa di esok hari atau bahkan sampai lusa. Pada saat para sahabat mengetahui hal ini, mereka pun merasa khawatir dengan kondisi beliau. Beliau menjawab, "Aku berbeda dengan kalian. Saat aku tertidur, Rabbku memberiku makan dan minum." Kekhususan yang lain bagi beliau adalah ketika beliau wafat di hari Senin. Beliau baru dimakamkan di hari Rabu. Jasad beliau sama sekali tidak berubah. Berbeda dengan orang lain jika mengalami hal serupa tanpa diberikan formalin, dan keadaan kota Madinah yang sangat panas, keadaan fisik beliau tidak berubah sama sekali. Dengan demikian, kita bisa mengetahui keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi kita Muhammad SAW dalam kekuatan fisik beliau. Kekhususan boleh menikahi 9 wanita, bahkan kekhususan setelah wafatnya beliau sallallahu alaihi wasallam.